Komið þið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn. Það stútfullur þáttur framöndan hjá okkur. Við ætla að tala við ótrúlega margt skemmtilegt fólk næsta klukkutíman eða svo. Múki svona ætlar að koma til mínu eftir, en hann að gefa út nýja plötu og á tónleikaferðalagi allt land eftir að hafa svona aðeins haldið sig til hlés síðustu ár. Þá ætlar hann að koma til mínu Njáll Trausti, nýr þingmaður og segja mér hvernig svona fyrsta vikan á Alþingi hefur farið fram. Hann kemur til mér hann Bernódus Óli, ljósmyndari, ungur og efnilegur sem hefur verið að gera virkilega flotta hluti. Kaupmenn koma til mín og spjalla við mig jólaverslunina og margt fleira. Örugglega að gleyma einhverju en það kemur í ljós á eftir. Við byrjum á tónlist því að í næstu viku verða haldnir jólatónleikar í Akureyrarkirkju. Dálítið óhefðbundið kannski að einhverju leiti en það undir yfirskriftinni Jólaboð til þín og hann kominn til mín hann Rúnar F. Rúnarsson, sæll og blessaður. Sæll. Þú ert nú einn af skipuleikendum þessara tónleika. Eða svona kannski aðal sprautan í því jafnvel. Hvað geturðu sagt mér frá þessu jólabóti þín? Hvernig tónleikar eru það? Þetta eru bara svona látlausir jólatónleikar. Við ætlum ekkert að vera með risasvið og óvenju mikið að skrauti. Heldur bara, þetta bara svona, við erum flott band með okkur. Og við erum nokkur söngvarar, ég fekk Magna Ásgeirs með mér, Marín Ósk, Elvar Jónsdess og Höllu Jóns. Heldur sjálf örglu Jónsdóttir. Og við ætlum að vera bara með jólatónleika í Akureyrarkirkju klukkan 8 á miðvikudaginn. Það sérst frítt inn, með ekkert að rukka inn, kosta nú ansi mikið á flesta jólatónleika í dag. Og örugglega fullt af fólki sem bara hreinlega hefur ekki efnað að fara á svona tónleika. Hver svona hugsunin á bakvið þetta verkefni? Er það þá að gera fleirum kleift að fara á tónleika? Já, bara tónlist er eitthvað sem allir eiga að geta notið. Og það eins og segja, mjög dýrt að fara á jólatónleika hérna. Alls ekki að blammera þá sem að halda jólatónleika, sem það bara rosalega dýrt að setja svona sjóu upp. Og til þess að svona hluti standi undir sér, þá verður að kosta inn, sko. En og fínt líka að halda þegar það búið að selja á alla þessa jólatónleika, þá hérna auðlýsum við fría tónleika fyrir þá sem ekki reyna að hafa efna á því og líka fyrir þá sem hafa efna á því, bara að gera að koma, allir velkomnir, það nóg pláss í kirkjunni og svo ætlum við að verður bara eftir tónleika, getur fólk bara að setja fyrir alls framlega í bauk hjá okkur. Þið fengið plötuna mína gefins með eða styrkið okkur eitthvað og það fer svo bara á heimili sem að vantar eitthvað fyrir hátíðarnar. Hvað sem að kirkjan ráðstafa fyrir okkur. Þetta í Akureyrarkirkju og var það líka í fyrra, ekki satt? Jú, var í fyrra líka. Hvernig gekk hjá okkur í fyrra? Það gekk mjög vel. Við lendum í smá basli, við vorum með þriggja manna hljómsveit, þetta hérna vorum við bassaleikar og trommuleikar og gítarleikar og bassaleikarinn og trommuleikarinn veiktust nú bara klukkutíma og tveim tímum fyrir gig, þannig að við endum með að vera bara með bassaleikara og söngvara. En það bjargaðist nú þegar Marina kann á píanó og ég kann nú á kassagítar, við redduðum þessu og það var frábær stemning í kirkjunni, algjörlega mögnuð sko. Ég bara bjargaði ykkur. Já, það er ofta besta stemmingin ef þetta er svona aðeins, þetta var bara heimilislegt sko. Frábært. Og þú ert svolítið mikið í þessu. Þetta er ekki eina skiptið sem þú ert með svona góðgerðar viðburð. Þú ert svolítið í þessu aðventurinn. Geturðu sagt mér aðeins frá því hvað þú ert að gera þessa dagana? Já, ég svona verður maður ekki að leggja eitthvað að mörgum. Vist, er ekki, vist, við hinn sem höfum það ansi gott, kannski aðeins að gefa okkur og tónlistafólk er kannski í góðri stöðu. Það alltaf er oft mikið að gera á mönnum í desember og svona. Ég bara hef svona haft það fyrir venju að reyna kom einhverju frá mér um jólin og hefur svona verið að spila selt tónleika í fyrirtæki svona hádegistónleika og ýmislegt sem að ég læt það bara renna í sjóðhjókirkjunni eða Rauðakrossinum eða eitthvað slíkt sem að hérna þannig að vera að borga með laun, það bara borga þér sjóðnum. Já, þannig þú ert raunin að gefa vinnu þín að stórum hluta, einhverju hluta núna fyrir jólin og lætur það að rakna til þá þeirra sem þurfa á því að halda. Já. Hvers vegna gera með það? Nú er þetta svona kannski gósen tíð tónlistamanna fyrir jólin. Sér svona eitt besti sensin á að fá einhverja innkomi. Einhver myndi kannski hugsa að þetta væri nú svona, þú veist, tíminn til þess að ná einhverju inn, þú hugsar ekki svoleiðis eða hvað? Jú, auðvitað er þetta það, sko. Auðvitað er þetta tíminn til þess að svona þéna meira og eins og bara í öllu starfstundum. Þú veist, kaupmið náttúrulega og líka, en er það ekki einmitt þegar maður það vel gengur, er það ekki einmitt spurningum að láta aðeins. Þá ætti maður einmitt að hafa sjensin á því að láta eitthvað frá sér, sko. Ég lít bara svoleiðis á það, maður búin að hafa það alveg lygilega gott gegnum árum, maður búin að ferðast heiminn og
gera það sem ég vil og búa til músík og úst, lifa á því oft og það svona forréttindi, sko. En þegar þú ert að standa í þessu, þá náttúrulega þarftu væntanlega samstarfs aðalega með þér, nefni fyrirtæki og eins og að setja upp þessa tónleika í næstu viku í kirkjunni, þetta hlýtur að kosta, en þú væntanlega þarft samstarfs aðalega með þér, hvernig hefur það gengið að fólki lið með þér? Tónleikarnir sem slíkir kosta bara ekki krónu, af því að kirkjan lánar okkur bara kirkjuna og Hildur allar að vera kynnir þarna og tekur ekkert fyrir það og allt tónlistafólki gefur vinni sína, Magni Ásgeir söngvari og Marín Ósk söngkona, Elli Jónsdóttir og Halla Jóns. Svo eru við með Ármann Einarsson á píanó, Mikael, kæristinnar Marínu á gítar, Hallgrímur Jónas Ómarsson á gítar, Stefán Gunnarsson á bassa, Valgarður Óli Ómarsson á trommur og slagverk. Og það bara gefa allir vinni sína og ætlum bara að hafa huggulega stund. En svo aftur á móti eru fyrirtæki þessum hádegistónleikum sem ég hef verið með. Þá ég bara heyrt í fyrirtækjum og fyrirtæki svo Samherji og Hamborgarafabrikan, Bakari við Brúnna. Allir til í að taka þátt í svona einhverju skemmtilegðum. Þú finnur alveg svona hlýhug í samfélaginu, það er ekki, þú ert ekkit að grátbyðja fólkum að taka þátt í að gera góður. Nei, ég þarf ekki, og í gegnum árin, undanfarin ár hef ég leitað til fleiri fyrirtækja í desember og norrlenska kjarnafæði, Nóa Sirius, Ölgerinn, Vífilfell, allir tilbúin að hjálpa og það er náttúrulega frábært, sko. Frábært. Hvað er svona framöndan hjá þér svo í tónlistinu og kannski eftir áramótin, er eitthvað í pípunum hjá þér? Já, það er alveg hellingur að gerast. Það er bara, en hérna, ég ætla svo sem ekki að vera að spara stórurinn eins og þér, en hérna, það er fullt að gerast hjá mér og bara útgáfa og fleira, tónleikar og framöndan. Þú ert ekki bara í góðgerastarfsemi, þú ert náttúrulega starfandi tónlistamaður og þú ert á fullu hér og þar. Ísafjörður helgina eða ekki? Jú, ég að fara á Ísafjörð. Færi um allt land. Það er flug á eftir. Og Reykjavík næstu helgi. Einmitt. Og við hvetjum bara alla til að koma í næstu viku. Hvernig svona lög eru við að fara að heyra þarna í næstu viku? Þetta er bara mestmegnis jólalög. Þó að ég held að sé kannski 2-3 lög sem ekki eru jólalög. Og þetta er svona ekkert endilega típisku jólalögin, sko. Þetta er bara svona allt mögulegt. Þetta er allt frá því bara heimsum ból og yfir í bara blúsað, jazzað, eitthvað fjör, sko. Það verður bara, þetta er svona, við völdum okkur eiginlega bara öll svona upp á sjólalögin okkar. Skemmtilegt. Og þetta er ekki, þú ert þessu góðgerða tónleikar, eða þannig fyrir þó sem að kannski hafa ekki tök á að fara á aðra dýrari tónleika, þá verður þetta fyrir alla, þetta er ekki bara fyrir... Sjálfsögðu, bara, þetta er bara, við vonumst bara til að sjá sem flesta og skapa skemmtilega jólastemningu. Akkurat. Frábært, ég vona það líka. Rúnar, takk kærlega fyrir komuna í þáttinn. Takk fyrir. Og við höldum bara áfram í föstudagsþættinum eftir skamma stund.